Hello, tuni pen Sia Kham Khual i lai-at tualsuak Khristian leitung a khel thu-up bulpite ci tua laibu pen ka ngakna sawt peuhmah in zan hal tenga Bangalore ang tung thei maw, tua honna nei dih ni. A sungah bang khawng i kihawm sawn thei tam maw, mailamah om a le kihawm sawn to lai ni maw. La ngai phot ding. Sei ve. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le thak. Ka mai ong la phot dih ning e. Sim ning e maw. Tua hi na thu kong hong khat deih sim lai teitei del ni aw. Khawmpi, cialpi le camping zo in lungkim mahmah in ciah ding kim lai. Lungkimna bukim lo vive tawh ka ciah ni lo hi. Mi khat teitei in ka Khristian nuntakna ah kal masa dingin Lai Siangtho banah bang laibu na sim ding ka hi hiam ci-in dotna hong kidong hamtang hi. Tua ciangin Mikang laibu sim loh ka gen pah samsam ding thei loin ka om zel hi. Tua bang dotna hong dong khempeuh ka dawn nadingin hih laibu kong gelh petpet hi ci ei. Topa sungah nuntak ding kipan cilte panin kha sungah khangham pente nangawnin a nuntakpih theih ding Khristian khatin a up le zuih pelmawh ding a nawlkhin theih ngiat loin ka ngaihsut thute kong gelhkhia hi. Lai Siangtho simna le telsiamna hong huh ding bek hi loin Lai Siangtho simna ding mitlim langin zong zat theih dingin ka lamen hi. Hih laibu pen thulupi nga in kikhen hi. Thulu khat sungah Lai Siangtho hong hilh Pasian hehpihna tawh kisai telkhia in hehpihna le gamtatna kikal telsiam ding ziate om ding hi. Thulu nihna ah upna kammal bulsutin upna man i cih bang ahi hiam cih i kankhawm ding hi. Upna nei hi napi ing ka nuntakna kikhek lo bang dan hi ding hiam cih tawh a buaite adingin manpha diak kha ding hi. Thulu thumna ah Khristian upna pen Topa Jesu tawh kisai hi a, amah sung bekah hotkhiatna le thupha namkimte om ahih zia i sutkhawm ding hi. Thulu lina i tun ciangin Pasian kammal ahi Lai Siangtho tawh kisai hi a, Lai Siangtho in thutawp gen ahihna thu hong hi ding hi. Hih thu a telkhialte le a nawlkhinte thu zong i gen ding a, tua sungah Pasian kammal le Kha Siangtho vangliatna khen theih loh ahih zia i mu ding hi. Thulu ngana ah Pasian in pahtawina vangliatna khempeuh tang dingin kilawm bek hi loin tua thu pen mihingte adingin a lungdamhuai pen thu ahih zia i kikum ding a, Pasian minthanna dingin nungta mi i suah ding zia i kikum ding hi. Amen. Nak zak nop ding hi ven, ka lai sai ngak lah sing. Om lai ei. Hih laibu sungah thute pen Melbourne khuapi a om Cross Vision Church ah kha nih sung pikpek sermon in a kitangko Sola Series laibu in hong kibawlkhia zo hi. Hong kibawlkhia zo hi ahih manin hih laibu a sim mi khempeuh in sermon bangin nong na simsak dingun zong kong ngen nuam hi. Pasian thuthuk kan nuamte adingin zong a manpha ding le thuk kan zo lo napi in amah nisim nuntakna ading ciangtan a tel nuam mite adingin zong a simtak mahmah dingin hanciam ka hih manin ka laigelh dangte zahin laidal nuai-ah etkak laibute le a behlapin hilhcianna pen hong tam lo ding hi. A om sunsunte pen na sim lecin manpha mahmah ding hi. Hih laibu hong simsak khempeuh a bul hong patpih Pasian in a tawp dong hong zawhpih hen. Philippian a lian 1 a neu 6. Reverend Kham Khual Hat Zaw, Melbourne, 2024. Thupi ei. Sia Kham Khual in a hong deihsak takpi pen ah hih laibu i sim ciangah, a man ah i mai-ah sermon hong pia maw, thu hong hilh ci dia, Pasian thu hong gen hun hong zang mah banga i sim theih ding a lunggulh hi. Tua hileh man, i a dia manpha mahmah ding a na ci hi ei maw. A sungah om thute khat vei gen kik ni ei. A masa penpen a vanglian hehpihna, laimai 1 pan 2, 22 ciang, a nihna ah hong honkhia zo upna, 23 pan 42, Khrist bek mah, 43 pan 62, thuman lam hilh Lai Siangtho, 63 pan 80, Pasian a minthang hen, 81 pan 99, dal za om hi ding ahi ve maw tua leh. Dal 99 hin a hawm tua hileh dal za cih thei ei maw. Lawm mahmah hang ei, no zong na lei vo, thupi lua. Lungdam ei.